on Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, aram mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Kaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makikaming. Dito sa programa, Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning po sa Saint Lugabos. Welcome sa ang programa. Aramon niya ito kunyang pong aldaw na ininin Friday. Thanks God it's Friday, Papa Nald. Halipot lang po iribanan tangon yan ta. Third week mo yan. May programa po ang Department of Trade and Industry. Ang Consumer at Negosyo. Every third and fourth week of the month. So third week na yan, kaya we expect na magabot po sina Ma'am Dem at saka sina mga pag-iriba dyan po sa DTI to discuss mga bagay po na dapat na pag-urulayan, most especially taga-rumara lang ko ang presyo kang barakalon. Ha? May mga hirit ang mga manufacturers, so tingnan natin kung matukarin din, and then iba pa na mga regulations. Ano? Bueno, mga tugang po sa nung lingkod, Mardela daing iba, sadit sana, pero tiang. Technical side, kasabay nga to, Ronald Baldo 2022. Pantang yaon man mga tugang sa Production Assistance Center, ang gaganda ng South, Angel Mustasa. Iwan natin kung maribansa. sa social media department, kasabay niya itong mga katuwang IT natin, sina Arvin at saka Richard. Salawa sa Mega Force Patrol, sa padagos pang pangalop ng mga istorya, kanganing may balangibog sa banwa, ano sinapukaan ng mga turog sa pansita. Kaya po dyan sina Pading Jomar Bien sa 1st District, Jimmy Nasalita sa 3rd, sa Caraga area sa Banwang Sutil, yan po dyan, Tito ng Albay Renz Luna, mantang yaon man sa Old Albay District, asin sa southern part ka mga barangay sa Legazpi, partner Al Armario. Digdi sa Legazpi Port District, asin sa iba pang parte kan lugar na naabot ka mobile, yan po dyan, Ans Galero, ang babaeng walang pahinga, together with Henry Boy Mata, the pilot. Si Luwens, dyan po sa Regional Center site at sa northern part ka mga barangay sa Legazpi, nagpapahinog-hinog pa kan tuhod na nabugbog kan maaksidente po tabi sa slide sa motor man sana. Pag di araw mo sa tuhod kaya makulog iyan. Pero partner, as per experience, dahil mo pag-atamanon, antaday kalugod ka maghalakaw. Pag taga-iroon mo, di bali makulog. Basta mantinido sa naang sa imong pagmedisina, medikasyon, tangani pong areglado, ha? Yeah, makulog talaga yan, lalo ang mga abrasions na yan na natulugan sa tinampo semento, naku, masakit yan. Alright, iringat po tabi, iringat kita, kadipisil na. Bano duman sa mga kababayan natin, inutunta na po ini sa dalaga, pero dahil ko nakakontak si Sir Edwin Aribangcos, ano? Pero inutunta na para po sa satuyang mga magsasakang minamahal. Ha? Mga paraoma, good morning po tabi sa Indo. Na dyan po sa daraga, sa mga basura na biodegradable
Sa mga nalalapa, mga tugang pigproseso diyan sa daraga. Ha? Sa pamamayo, mga tugang ni Mayor Vic Pirete, asin sa tabang kan Menro LGU, yung Municipal Environment and Natural Resources Office kan LGU, kaigwaponin lakdang mga tugang na iproseso nin tama sa mga basurang nalalapa. May tema ito na basurang may pakinabang. Okay? Di ginibo ang proseso sa Municipal Central Materials Recovery Facility kan LGU Daraga. Kapag kan tamang pagproseso asin technique ng pagcompost, nagkagawa po nin produkto o itong organic fertilizer, organikong pataba. Tangana, iga-imbitaran San Menro LGU Daraga ang gabos na Daragenyos na para uma na interesadong magagad ng libreng organikong pataba o organic fertilizer. Nga mi na interesado, magsumitir sa natabi daw ng surat sa opisina ni Menro LGU Daraga. Salamat. O, yan po tabi ha. Para po naman sa makababayan. Kailangan natin to. Yung sabi tangani, mga tugang, back to the basics kita. Back to the basic. Diba? Yung pagtanim para may kainin. Pagkarog na ka ng tema, pero may naramdaman ko si Ma'am Brenda, daing gutom sa pagtanom. Diba? Yung, naalala natin, na truly, totoo man talaga, na ngunya na pandemya, kadakol po ang bumalik sa basic. Okay? Kaya lang, they should be guided, mga tugang, na bako sa pagi kang pagkuparagadan takan kandaga, sa pagi kang paggamit ng chemical. But, balik kita duman sa mga dati, sinauna natin, ang ginagamit ang pang-abuno, pampataba ng daga, pampataba ng pananom, mga tugang, sukon yan. Yung mga pinalapa na mga bagay-bagay dyan po sa tuyang pumpalibot. Kaya nga baga, pigbabawal kang gobyerno ang pagsulo ng mga dahon na pwede mong magamit eh. Diba? Sa tamang pag-compost, mga tugang, after some time, pwede mo nang gamitin, maski sa plantitos o sa plantitas, magagamit nindo yan, mga tugang. Okay? So at least dyan sa Daraga, mayroon na. Pigalatan so digdi sa, sa Legazpi, mas dakula ito. Because ang Legazpi, mga tugang, is a recipient of an equipment na mga shredder, as in, pati na yung pagproseso kang abuno, hali po sa Okada, kan Japan. So, yaon yan dyan, pinamamahalaan man ni Sir Buboy Canyo. Yan po sa, so dyan sa Bangkirohan. Diba? Napasyaran na ito, yan po sa sanitary landfill site, igwa na pong nagigibo dyan. Tumanghali digdi sa saod, giniriling, tapos pigaluan po nin daga, pigaluan nin itong chicken dong, pig ferment. So, iyan ipapanao man da po nin libre sa mga kababayan ta. And siguro afterwards, baka may magkapot ng mga organisasyon na pwedeng magnegosyo kayan. Mga tugang para po sa mga kababayan ta. Okay. Ayan, mga dagdag po yan na kaaramanta. And then, marami na ho ngayon. Kung gusto nindo magpaturo, kung paano, kontakon lang po nindo ang Team Lakay. Para sa kalikasan. Pinamamayan po yan ni Sir Marlon na Longabela, kan Longabelas Kalikasan Farm, diyan po sa Daraga. Tangani na magiyakang kamukan tama na pagtatanom, asin pagpatalubo kan mga pisog, asin iba pa. Hindi man sinda maimot sa siring pagantak. Gusto nila magdakul pa kita. Mga tugan na mag-practice ng organic agriculture. O yan po sa Bamuan Daraga ha, may libre. Ay papanao, mga tugang ang Menro, ang LGU, at ang ito na Mayor Vic Pirete, na mga organic fertilizer na naprodusir ninda. Diyan po sa MRF. So magsurat da sana po mga barangay. Magsurat sana diyan po sa Menro Daraga para maalukarang kamo. Tanailin ko yung mga nakasako na eh. Very good. Yan po And sa mga arong-arong,
pwede rin kayong mag-practice niyan. Di ba? Imbis na itapon natin ang itapon yan, maggibo kita ng paagi. Pwedeng ikag sa sako, pwedeng ikag sa container, o pwedeng magkalot. Di ba? Na style itong ano yan, paka kalot, dalagang ka itong nalalapa, tapos kaga na naman mga tugang nindaga. Lasagna style, patong-patong. Para pag abot kang panahon, may pang-abono kita na dahil ka na magbakal ng chemical. Talagang, totoo na almananggan, pag pinagamitan mong chemical, alin na magtalo mo. O kaya yan mo yan, igwaman ka sa mga topsoil na tinatawag. Yan, pwede niyong magamit yung topsoil yan. Di ba? Para ma-cure yung ma-cure natin yung lupa. Okay? So yan po tabi, mga tips natin yan para sa mga ka-farmers ta. Akaipuan mo yan ang pagkaon, number 1 po yan. Maski dahi kang kwartanal, basta may matitimo ka, okay na, kontento na sa buhay. Di ba? Ang importante may, pag kumalamang sikmura, umiyak ang mga bata, mayroon kang maibibigay na pagkain. And yan yung pinakamasiram na practice ko niyan is from farm to plate. From farm to table, from farm to plate na di ba? You produce your own food and you prepare your own food right there and there. Pag galing sa farm, galing sa tanuman, nasa masitera man sa na lugar, pasiring po sa plato. Di ba? Mapuo na kita nalkan pagtanom ki mga litos. Para everyday, meron tayong salad. Di ba? Para laging malinis ang ating mga bituka. Di ba? Para po dyan. Kay puwanta Kadakol pala ng mga bagay-bagay na ma-realize mo. Pag nakalaog ka na dyan, mahiling mo na kung paano. Okay? And sa mga kabarangay niya to, mga kababayan marami yung prospects sa agriculture. But then, siyempre, may mga nagkakapira po na mga bagay-bagay na pag-uurunan ta sa aga, duman sa programa ni Father Momoy. Pero sa sektor ng agrikultura, maliligis. Kaya na pong implementation, full devolution na tinatawag ng Duterte administration, sa implementation mga tugang kan Mandanas ruling. Ining Mandanas ruling, iupin sa mga petition sa Korte Suprema na inilaban kaya ito ni na Congressman Ted Garcia, Governor Ted Garcia, asin iba pa si na Governor Velasco, na nagtrayumpo man na pag-alokar kan pondo mga tugang na dapat paratas. So yan, madadagdagan by 2022 ang mga IRA sa mga lokal na gobyerno, probinsya, syudad, munisipyo, asin mga barangay, madudugangan. So, kaya lang, pero may mga functions na yung dati nang dininvolved, kaya ito, arog kan agriculture, kang health, infrastructure, asin iba pa, karong may babalik gilaray sa LGU. So, yan ang pigahandaan man at iba, maapektaran ang sektor kan agrikultura. Kaya sa aga makakauron ta dyan, si Sir Olive na Ramirez, kan DILG, siya yung Local Monitoring and Evaluation Division Chief. Pagkatapos, si Congressman Didi Cabredo. Si Congressman Didi Cabredo, talagang in mga tugang sa farming. And I think parang napahapyawan nila yan. And mga preparations ko niyan na pag naligis yan, yung programa kang DA National, na ngunyan nahiling ta ang kadakol ng mga pigbababa ng mga ekipaya asin iba pa na mga implement sa mga farmers. What will happen in 2022 kapag halimbawa nag-full devolution, paano na? Diba? So yun ang nahiling. And then, baka si na Kuya Joe, asin iba pang farmer organization, makasama rin natin bukas. Depende sa availability nila para pag-urulawin na pa yan with Father Momoy sa Boses ng Palibotan. Ano po? Okay, so abangan na lang po nindo yan. Ngani po na mas malinawang kita and makapaganda kita. May piglalaban pa ngani. So, mga nagpetisyon kaya na dapat kaya ba kung Enero 2022 mag-start, dapat 2019 pa, implementar na. Yan.
madudugangan in as much as 300% yata ang ira o yugyugununun mo na madakulo ang kwarta. Kaya lang, pag dakul kang kwarta, dapat ang programa, kung ipalisay mo sa programa ng agrikultura, paano mo susustiniran ang kasarabay sa mga ekipahis? Titingnan natin kung paano ba yung anggulo. Malinawan tan sa aga. Kadi ay elita sinda naglilibot ngunyan sa iba-ibang mga lugar, nagpaliwanag manungod kayan sa mga iba-ibang mga sektores. And kami nagpapasalamat kay Sir Olive na Ramirez na nag-confirm siya tomorrow na he will join us virtually mga tugang sa programa together with Congressman Didi Cabredo sa aga. Abangan po niyan mga ka-farmers na tangani po na mas maliwanagan kita at sa mga LGUs, mga barangay, kung paano na ang gigibuhon ta and ano ang mga kulatilya sa paggastos kayan po ng mga idudugang na pondo para po sa indo. Ha? Sana hindi lang sa honorarium yan madagdag. Hindi naman yata. Because kada LGU mayroong corresponding depende sa class kung magkano ba ang ibibigay sa inyo. Alright, Hans Galero na sa linya. Hans, kami na Hans. Good morning, Sir Mar. Good morning sa mga parantabay. Sa iba pa man yatong mga bareta, dakulan pasalamat ngunya kan Department of Education o DepEd Legazpi City Division sa USAID asin man mismo o sa sentral na opisina kan Department of Education pati naman sa regional office kay ni. Inian sinabi ni DepEd Legazpi City Schools Division Superintendent Cristito Morcilla matapos nasaro sa mga eskwelahan sa lindong kan sa iyang division office naka-resibi ni man lain na eskwela equipment kana nakalihis na daw partikular na ining Albay Central School. Sigun kay Morcilla, dakulan pasalamat din na nakasabay giraray ang Legazpi City Division sa programa kan USAID o kay ining United States Agency for International Development na Opportunity 2.0 kung saan bigtatauanan sinda ni oportunidad na magkaiguanin magkakanagong e-learning equipment kasabay kan sa ng programang Alternative Learning System o ALS. Sigun kay Morcilla, sinman kay Program Coordinator Mark Harris Lim, 50 desktop units, asin accessories, printers, projectors, asin iba pang self-learning modules. Pira? 50. Kung di ako nagkakamali, parang to the tune of 12 million yata na pesos na kantidad yung mga distance learning equipment sa Pigtaw sa Legazpi. Yes, ini party na ini. Matindi, adi. Yes. May mga, para yan gamitin sa Alternative Learning System, Eskwela Learning Center. Yes. Okay. Yeah. Ano niyan, sigun kay Morcilla, inisanaan na saro sa mga paagi na magagamit naman ninda para makapakusugman ang kalidad ng edukasyon. Nagkataon ninda sa mga out of school youth, nangunyan nagbalik naman para makaukod naman sa paagi kang alternative learning system na ini. Matindi pala na, may desktop units, may laptop, may printer, may projector, wireless router, sa iba pang materyales. Ang matindi Matibay. Oo, pagpatuloy natin yan. Kulang bagay yan because this is in contrast with, sana lang kulang kasi oras actually, tutukaran ko itong survey kampal sa Asia. Imagine less than 40 or 50% ka mga magulang nagsabi na daing na ako doon sa akin, hindi. Wala baga. Ako may nakauro kasod pero grade 2. Ano ako na lapaon ngaya. Kaya man ngayon maestra yung kaklase. Sumunod sila nga na ako dan talaga. Nga ako na kapigtabahan ka magurang mo. Iresi man permi ngayang nagtitinda si Papa. Ayan sana. So tugang mo. Kaya man ngaya ako pigintindi. Taigwa man ngaya siyang pigigibo. Nga ako dapat nonoy, kumbinsirin mo sa mga kataraning, kami ako ito, mga elementary kami, nagkakarawat kami ng eskulan. Ibaga. Tapos ang tarabang kami doon, magsimbag ang assignment mo. Iba naman yan ang panahon. Pero yung alternative learning, ini sa mga out of school youth na nagbalik eskwela. Tama. Ay, very good yung ALS ng ng ALS digdi sa Legazpi, talagang aktibo sila. Oo, aktibo. Very good. Sigun kay Morcilla, ang pamayo ka nasa bitan ng division office, padago sindang makikipagtabangan and sa paagi kay ning equipment
na na-receive naman nindagikan sa USAID, talagang inspirado sindang ipadagos ang programang NS in Dakul pa an makuan nindang mga out-of-school youth na magbalik giraray sa pag-aadal. Roger. Etabi, Sir Mar, nasa tuya mga istorya pa, ang Galero with Boy, DCGB. Thank you very much, Hans. So, paano kami mga karamon niya to? Patos-patos na kita. Na oras na. Sendo ko, boss. Thank you very much. Hanggang saga sa programang Boses ng Kapalibutan with Father Mamoy po yan. Special program yan every Saturday para po sa mga taman sa Kapalibutan pati na sa para umasin ni Baba. Thank you. Bye-bye. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, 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 neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Pangenot na rason sa paglakop kan COVID-19 sa paagi kan mga droplet na nagluluwas sa satuyang ngimot asin dungo. Pag nag-aabo, asin minahatsing ang sarong tawo sa pag-iwas sa mga matatawong lugar na irarayutan sa tuyang sadiri sa mga tawong posibleng may COVID-19 o si isay man na may iba pang helang. Kaya ligayan ang matatawong lugar, lalo na kunan sa imong edad lampas 60 anyos o may dati ka ng kamatean, arog kang alta presyon, diabetes, helang sa puso, baga o cancer. Mantineron na